Ynys Mai eleni daeth dros 30 o ddysgwyr I gystadlu am deitl Dysgwr y Flwyddyn 2012. Mae'r gystadleuaeth wedi cael ei chynnal yn flynyddol ers 1983 ac eleni roni am at yno I gyfarfod y cystadleuwyr ac I weld pwy oedd y 4 lwcus oedd yn mynd i'r rownd erfynol, the final round, yn Eisteddfod Genedlaethol Bro Morgannwg. Helo, siamai, croeso I hwb arbennig iawn. Cystadleuaeth Dysgwr Y Flwyddyn. Y Flwyddyn. Da iawn fi. Da iawn. Da ni yma yn Sain Dinwyd ym Mro Morgannwg, lle mae'r Eisteddfod Genedlaethol eleni wrth gwrs. St Donuts. St Donuts. St Donuts, indeed. Now, do not adjust your TV sets because this isn't Nia Parry. Nia has been all selfish and gone and had a baby. Just saying, Nia, just saying. This is Sian Jones. Croeso, Sian. Diolch yn fawr iawn, Matt. Neis I weld ti. Now, I do think that we need a little bit of a lesson. Maybe. Bach o ymarfer, just before we go in there. Please, take it away. When you meet your dysgwyr, y cystadleuwyr, you can say shwmai, sut ydych chi? You're used to that, aren't you? Sut ydych chi, shwmai? Sut ydych chi? Notice now, sut ydych chi, we're using chi rather than ti. It's a kind of mark of respect, and we use chi rather than ti when we don't know the person really well. Oh, right, okay. Yeah. Nawr te, pam dysgu Cymraeg? That's a very good question. Pam dysgu Cymraeg? Pam dysgu Cymraeg. Yes, Yeah. pam cystadlu, yes, pam dysgu Cymraeg. And then after they've had the interview and they've been before the judges, sut aeth hi? How did it go? Sut aeth hi? Sut aeth hi? Sut aeth hi? I like that one. Exactly. No, I think I've got this. Okay, iawn, let's go for it. Come on. Bant â ni. Bant â ni. Roedd pob dysgwr yn cael sgwrs gyda'r beirniaid, the adjudicators, sef Elwyn Hughes o Brifysgol Bangor, Rachel Heath Davies o Ganolfan Cymraeg I oedolion Caerdydd ar Fro, a'r gyflwynwraig newyddion Sian Lloyd. Dyma'r bobl oedd yn penderfynu pwy oedd yn mynd ymlaen i'r rownd derfynol, gan ddechrau gyda Asioc a Hir o Wolverhampton yn wreiddiol, ond bellach yn byw yng Nghaerdydd. Ers faint o ti dysgu Cymraeg? 6 neu 7 mlynedd. Dechreuais I ar ôl fy mab gyntaf. Mae e'n 10 nawr. So pan dechreuodd fe yn yr ysgol, 7 mlynedd yn ôl, roedd yn haws I dechrau gyda fe, achos mae'n dod nôl o'r ysgol gyda llyfrau. So dechreuais I trio darllen gyda fe. Dim byw mae'n sefyllfa dwyieithog. Mae'n adio rhywbeth i'r dyfywyd I. Pan ro'n i'n blant, siarad ni mwy na un iaith. Dim ond just Punjabi, sef mam iaith. Urdu, Hindi, bach o Gujarati. 10 mlynedd yn ôl, daeth I nôl o Llundain I byw yn Gaerdydd ar ôl priodas gyda merch o'r Aberystwyth. Tro diwetha welson ni chi ar hwb, oeddech chi'n rapio y rapsgaliwn? Neud rap y rapsgaliwn? Dych chi'n bwriadu wneud hynny o flaen y beirniaid heddiw? Ie. Dwi rapsgalion, rapio gorau y byd. Dwi'n popeth fi'n deud, dwi'n odli o hyd, dwi'n wych tydlentog, and yn ffodus dwi'n wedi... Mae'n swnio dda I fi. Ie. Tyf yn y cwrw, and dwi'n cant pethau. O ran y profiad o ddysgu Cymraeg, beth yw'r peth gorau mor belled? I fi, I siarad efo bobl, and rhaid I mi deud, rhywun, mae'n difrol iawn I weld y byd trwy glygaid naeth. Yeah. A'r nesa I mewn oedd Jonathan Briley o Benarth. Hwyl, y tro nesa. Jonathan. Helo. Siamai. Iawn, Matt Dewi. Siadach chi? Ardderchog. Ardderchog? Pam penderfynoch chi ddysgu Cymraeg? Wel, pam lai? Ie. Yw'r ateb, siwr I fod. Pan des I Gymru, meddylais I bod y Cymraeg yn siarad ei iaith. Na, ro'n i'n angywir o'n anfodus. Ti'n wedi tipyn bach yn nervous? No. Na? Dwi ddim yn neud nerfs. Ti ddim yn... Na? Dim fel arfer. Pam? Wel, dwi'n siarad ond fy'n swydd bob dydd, dwi'n cyffreithiwr. Erbyn heddi te, sut ydych chi'n defnyddio'ch Cymraeg o ddydd I ddydd? O! Bob cyfle dwi'n cymryd. Beth ydy'r hoff air Cymraeg? Crwban. Crwban? Ie. Beth yw crwban? Tortoise. Tortoise? Yes. Ah, good one. Diolch yn fawr. No, hyblyg. Pob lwc. Ar holl ffordd o Derby, dyma Sarah Jane. Ar ôl gadael ysgol pan o'n i'n 19, es I Lloegr. A dwi wedi colli fy Cymraeg. Dwi wedi anghofio
bron popeth. Ac pan o'n i'n byw yn Lloegr, cwrdais i gyda fy cariad oedd, a mae e'n dod o Abertawe a Cymro Cymraeg ydi e. Oedd y cwestiynau yn anodd? Na, oedd e'n eitha syml. Maen nhw'n gofyn pam ydw i'n siarad dysgu Cymraeg, beth ydy uwchbwynt o fy profiad yn dysgu. Wel, i ti gario ymlaen ar dawnsio yma dwi'n meddwl, Owen, oce? O ble ydych chi'n dod, Greg? Dwi'n dod o Gaerdydd. Ces i fy ngeni yn Gaerdydd. Ond dechreuais i dysgu Cymraeg 2 flynedd a hanner yn ôl. A pam? Athro dwi. Right. A mae Cymraeg yn pwysig iawn yn ysgolion yn Cymru. Ac dwi'n dysgu Cymraeg fel ail iaith nawr. Ie. Ac hoffwn i ddysgu Cymraeg fel ail iaith yn dyfodol. OK, wel da iawn, Greg, da iawn. Ti'n edrych yn tipyn bach o nervous. Of course. Ond paid y poeni. Achos... Dim os. No. Ti eisiau exercise? Pam lai? Come on. Let's do a little bit of a exercise now. Just shake. Shiglo. Shiglo? Cyfrifol. It's the Welsh Cymraeg, dysgu Cymraeg version of Simon Cowell's in there for you. Ble mae e? Yna. Ti'n barod? Dwi'n barod nawr. Shake it off, come on. Doeddwn i ddim yn barod, ond dwi'n barod nawr. Ti'n barod now? Dwi'n barod nawr. Okay, come on. Mynd amdani, come on. Hops, jumps. Up and down. Dysgu! After fi. Dysgu! Ti'n dysgu? Ti'n dysgu Cymraeg? Dwi'n dysgu. Ti eisiau? Dwi'n dysgu. Ti eisiau? Dwi'n dysgu. Yeah! Dwi'n dysgu. Yeah! Dwi'n Now dysgu. get in there, boy! Now. Go on now! Get it! Dwi'n barod. He's got about an hour. He's barod oily. Da iawn fi. Dwi wedi gwneud llawer o fy nysgu alain yn Starbucks, yn y Blackway Tavern. Mae wedi gofyn. Sut ath i? Dwi'n meddwl, oedd aeth y da, dwi'n meddwl. A'r nesaf i gystadlu oedd Rebecca Blafow, o Ganada yn wreiddiol, ond yn bellach yn byw yn Bargoed gyda'i gŵr sy'n Ffrancwr. Diolch. Rebecca, sut ath i? Wel, eitha da, eitha anffurfiol. Ie? Ie, ymlaciedig, ie. Ers pryd ydych chi'n byw yng Nghymru? Dim ond 2 flynedd a hanner flynedd. Ie. Ond dwi, bod yn deg, dwi wedi dechrau dysgu Cymraeg yng Canada. So eitha, blynyddoedd maith yn ôl, yn 2003. Ydych chi'n cael cyfle i ddefnyddio i siarad y Gymraeg? Ie, dwi'n just ar fi'n gorffen cwrs i diwtori Cymraeg. Gwrs i fod yn diwtor Cymraeg, y cwrs cenedlaethol, obeithio mawr fydd yn bosib i mi ffeindio dosbarthiadau i ddysgu yn dyfodol. Ond i'n gweld hefyd bod gennych chi gwmni sy'n cynhyrchu deunyddiau. Ie. Wel, mae deunyddiau Braille a mapiau cyffyrdda dwy ac yn y blaen. Adnoddau cyffyrdda dwy. Felly, so mae hynny yn nghadw i eitha prysur. I know this may be a silly question to you, but with Braille, is there any different languages in Braille, or is it an international language of Braille? Mae gen pob iaith ei Braille ei hun. Right. So mae Braille Cymraeg, mae Braille Saesneg, mae Braille Hebraeg, mae Braille Rwsieg, mae Braille Groeg. I didn't know that. Yep, Chinese, Japanese, Japoneg. Yep, mae gen pob iaith ei Braille ei hun. Oh, it's fantastic. Well, pob lwc. Diolch. I chi. A beth yw'r y ci ti? Kerry. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr i ti. Pob lwc. Diolch. Chi hefyd. Elwyn Hughes ydy awdur cwrs dysgu Cymraeg yr Wlpan. Mae'n gweithio yng Nghanolfan Cymraeg i oedolion Prifysgol Bangor. Da ni'n chwilio am safon, wrth gwrs, be maen nhw'n neud efo'u Cymraeg, ond hefyd sut maen nhw'n mynd i ysbrydoli pobl eraill. Mae'r safon yn anhygoel o uchel. Mae pawb yn siarad Cymraeg yn dda iawn, yn amlwg. Ond mae rhai pobl yn amlwg yn gweithio'n galetach i gyrraedd y safon yma. Felly mae'n anodd gwybod sut da ni'n mynd i benderfynu pwy sy'n heiddi ennill y wobr yma. Wel ie, mae yna 34
4, dwi'n meddwl, o bobl wedi cystadlu. Felly, sut ydym ni wedi dewis 4, dwi ddim yn gwybod. Roedd rhaid cynnal ambell i gyfweliad y diwrnod cynt, gyda'r dysgwyr nad oedd yn gallu dod i Sain Dinwyd. Roedd rhai cyfweliadau yn cael eu cynnal dros Skype, gyda dysgwyr o Washington, Massachusetts, Patagonia, y Ffindir, a'r Eidal, a Nerys Bowen o'r Rhondda. Pam wnaethoch chi benderfynu dysgu Cymraeg? I gael cyfle i cymysgu gyda phobl, mynd i clwb cinio neu arwybdaeth. Mae'n cyfle i gael lot o hwyl yn dysgu Cymraeg. Sut ydych chi'n llwyddo i ddefnyddio'ch Cymraeg o ddydd i ddydd? Wel, wi wedi bod yn darllen nofela Gymraeg ac wi wrth fy modd gyda nhw. Ydych chi wedi clywed unrhyw ganu yn y Gymraeg o gwbl? Dwi'n hoffi gwrando y canu yn Gymraeg, ond dwi'n hoffi fe fawr iawn. Wel, dwi ddim yn dod o dras Gymraeg o gwbl. Achos da ni'n protestanau, aethon ni'r capeli Gymraeg. Wel, Cymreig, ond Sbaeneg oedd y ffordd i pregethu. Wel, dwi eisiau mynd mis Gorffennaf, dwi eisiau mynd i'r Eisteddfod yn mis Awst, ond hoffwn ni cyrraedd Cymru yn mis Gorffennaf. Nôl yn Sain Dinwyd, roedd na ddysgwr o Landrindod wedi dod â rhywun arbennig efo fo. Dwi yma efo Rob a Tegwen. Sut ydych chi'n teimlo, Rob, am y gystadleuaeth heddiw? Eith nerfus, ond wy'n edrych ymlaen. A mae gennych chi Tegwen yma sy'n siarad Cymraeg yn dweud? I'ch cefnogi chi. Sut mae dad yn neud? Mae'n neud yn dda. Ydy e? Os siawns dy fe i ennill, ti'n meddwl? Ie. Sadwch. Pam penderfynoch chi ddysgu Cymraeg? Dechreuodd fy merch Tegwen i fynd i grŵp maithrin, grŵp cylch tu a fi. A roedd hi'n really lyco y grŵp dwyieithog. Felly, meddylais i, wel, efallai bydd hi'n mynd trwy proses addysg Gymraeg. Felly, rhaid i fi dechrau dysgu. A dyna ni am y rhan gyntaf. Dewch nôl ar ôl y toriad i gyfarfod â mwy o ddysgwyr sy'n eisiau bod yn Ddysgwr y Flwyddyn 2012.